Buah pepaya. Buah semangka. Cakep. Tolong belikan di Tegalega. Tekan tombol subscribe-nya biar segera jadi 1 juta.